siis tuli üks eriline kord, kus tuli veebruari iseseisvuse päev, oli see päev enne seda, talv, külm, lumetuis, kirik oli rahvas täis, Eesti lipud olid kooliõpilased ühe rõdu peal, ühe koori laulukoor, teise koori peal, teise koori laulukoor. Ennem oli nii, et jõuluõhtul kooliõpetajad passisid, kirjutasid nimesid ülesse, kes tulid jõuluõhtul kirikusse, mis oli keelatud ja lubatud elu kombeid maha võtta sellepärast. Ja nii oli eriline kord ja see esimees oli üks ja siis oli veel elas üks, kes oli ennast varjanud vabadussõjast osa võtnud. Nemad võtsid siis selle valge riide selle pealt maha, mis oli pandud peale. Siis laulti Eesti ümni ja kui ma mälestasin nimeliselt kõiki neid altaris, ma lugesin neid ka muidugi, kokku 79, kes olid maailmasõjas langenud. Ütsin nime, siis oli kaks rahva riides neiut kummagil pool altari ääre peal ja põleb küünal käes. Ja altari ääre peal oli pandud nii mitu küünalt, 79 mitu, keda ma mälestan, kes langisid vabadussõjas ja ilmas. Ja siis ta süütas oma käes küünlaga altari ääre peale selle tema mälestusest küünle põlema. Niukene unustamatu teenistus oli. Ja jälle oli ta tagasi ja keegi pole neid enam puudutanud. Aga need kommunisti nuhisid käisid siin kirikus kuulmas ja õiendasid seal ja neid jagus. Aga Polma oli mõistlik, kui ta oli, soovisi direktor. Siin käis nii palju linnast ka, suve ooajal võis olla sovhoosis kuni 1000 töötegijat siin Kohila sovhoosis, üks Eesti suuremaid. Ja siis partei tahtis palvemaja võtta ära, et no, aga see kõlbab ju sovhoosile ilusti vilja laoks. Ja Endel Polma, nimi on tuttav, mis see oli direktor ja tema abikaasa veel elab, oli sovhoosi direktor. Ja me tasime ära osta, oli võimalus, kogudus ostab selle siis tagasi koguduse maja, aga ennem oli probleem selle palvemajaga. Ja Polma teatas, jah, me võime panna küll, aga palju meil vilja seal tänam saame, et see maja on rotti täis. Nad panevad meie vilja sealt kõik hakkama. Kõigi käega ja nii ta jäi. Kasutasime palvemaja ka edasi. Tema oli lubatud ainult filiaalina, iseseisvana ei saanud. Ja pidi ole oma nõuded ka veel, et ei tohtinud ehk nii lähedal olla. Ta on meil ainult napp kilomeeter on seal. Aga teda kasutame vähem. Rookatus on aastapäevad peetakse ja vahepeal oli seal õues. Kas see praegu üksildane selline maja seal kollane või? Jah, rookatus. Ja. Täitsa suletud on ta kogu aeg. Kuidas? Ta on suletud kogu aeg põhimõtteliselt. Me oleme teda vähe kasutanud, sest seda organisatsiooni teelkuul ei ole taastatud. Nende tunnid on mõned peame, aga siis kirikus või kolmas pühapäeva teenistust või siis kogudusemaja saalis. Nii et temal on põhiliselt oli leerilastele, seal on ka lõketuleplatsi kohad kõik olemas ja pühapäevakooli lastele on peetud seal suvepäivi või nii laagripäivi. Aga iga septembrikuu kolmas pühapäev alates midagi 1911 või siis on järjepidevalt peetud seal palveme aastapäeva. Siis tulevad mõjad kokku. Septembrikuu kolmas pühapäev. Jah. Siis on. Anna tütar pidas seal. Ma panin, pidas seal pulmad. Ja laulatsin neid ja ei olnud niukest kohta sinna. 170 inimest mahtus ära. Panime üle laua, üle ühe pingi ja teine pole ääres pinkides jälle istusid inimesed laulad ääres. Mul oli pilt, kus ta on toredasti selle pulma tort on. Juba on ta 7-kordne või 8-kordne, ma ei tea mitu. No miks te Soome elama ei läinud?
pakuti mul võimalust põgeneda ka Rootsi, kohe tuldi, me aitame siit ja teised läksid Rootsi keelt võtsin. Kullakene, olen igatsend oma pere juurde ja nüüd on sõda läbi ja kogu aeg ära, nüüd saan siia, nüüd ma ei teada, võid tulla küll ja ise vabatahtlikult jätan teid maha ja pistan Rootsi. Mu sõda ei luba seda teha. Oli, minu käest on küsitud seda, mul kaks korda oli. Oli siis ka, kui see oli 1991, kui Eesti sai iseseisvas, 20. august. Te teate, enne seda olukord kujunes, punased võtavad võimu üle, Gorbatšov kõrvale ja tuleb see vägevate kommunistide võim ja Eesti läheb ka kõik hakkama. Ja ma olin Soomisel hetkel. Ja siis mulle öeldi, mis seal võib tulla, mis seal võib olla. Kas ei ole targem sulle, et lähed ära Rootsi. Ja mul oli õde elas veel Rootsis ka, siis tukipunkt oli. Ja ma ütlesin, kuidas? Ma jätan maha oma koguduse, ma jätan maha oma kodumaa, ma ei jaga oma rahva saatust. Minu koht on seal, kus on nemad tulgu, mis tuleb ja läksin. Aga meil läks hästi, me saime siis varsti ise seisvaks. Ja enne ma Soomepostiga ka ei saanud nii palju oli koguduse tegevus, kui ma olin täielikult juba emerituuris 1993. Aastal. Esimesest veebruarist algas mul nagu pensionipõlv ja ma liitusin samal aastal siis Soomepostiga. Asutasime vaimuliku toimkonna. Initsiaator oli veel Soomest pärit, kes Eestiga läbi käis, ütles, kas leidub Eesti vaimulike hulgas keegi, kes on ka Soomepoiss. Ja siis ütles, jah, üks on. Mina olin see ainuke, aga oli ennem ka toomkoguduse õpetaja praegu see Jaak Salumäe ja tema vend on Tiit Salumäe Aapsalus, nende isa Eduard Salumäe oli sõber ja tema oli ka Soome. Ta suri ju 85. aastal. Aga rohkem me ei tea, et oleks olnud. Teie olete siis selle Soomepoiste vaimuliku toimkonna esimees nagu olen ja selle isikus samaaegselt ka juhatuse liige olen. Uuna Järvela professor on meie esimees praegu. Ta oli koori dirigeerimise alal oli ta konservatooriumis õppejõud ja meil on Soomepoiste vägev koor oli ja kõik, aga tuleb seal mõni tähtis pass või tenor ära niukene auk sees, et ei saagi enam kasutada. Ta õieti enam ei tegutse. Nad käisid Soomes väga palju, tegid Soomepoistele tuntust ja meid toetati ja on mujal käinud ja käisid ka Kanadas kontsertreisidel ja Leedus ja kus nad on käinud kõik. Seal oli abidirigent Siiraki nimeline, see ka suri ära, aga Järvele on nagu nooremate hulgast, ta on 1926 sündinud. Muidu meil on jah, olen nagu vanemate hulgast. Tuleval aastal saan 90, aga neid pidi olema veel 4-5, kes saavad tuleva aasta ka 90. Nii et nende arv väga suur ei ole. Enamast olid noored poisid kõik, kui nad tulid 23, 24, 25 sündinud, esimes oli 26. No see selle tõttu oli, et siis 18 pidid olema, et said sinna. Siis oli mõned naised, kes võtsid mehe nime ja tahtsid ka Soomepoisteks tulla ja siis neid on ka hulgas. Ma ei tea, mis nende nimedki olid ja pärast võtsid ikka mehe nime, aga naisena oli ja võttis osa üks entusiast oli, kes läks Tartu alla. Aga siis, mida rahvas ei tea üldse avalikumalt, see oli, selles kirjutab Mart Laar Emajõi lahengutest ja nendest asjadest küllaltki hästi, et sealt saate andmed mul see raamat on. Leidsin alles, otsisin teile midagi ja vaatsin, et ma pole seda suurt lugend, aga Eestis see tule, nagu ma ütlesin, tuli natukene alla 1800. augustis ja siis Tartu alla läksid lahingusse Ema jõgi 1944 raamat. Tead seda või? Ja ma olen kuulnud sellest. Aha. Ja siin on siis need asjad kõik Soomepoiste kohta külad ka sees, et sellega võib vaadata ja tutuda. See nimetakse Pupasvere lahinguks.
see oli , kas ta oli 28. august või oli , aga ta kestis natukene kauem kui üks päev . olid Tartu alt tulnud , olid Soome poiss tagasi pöördumine Eestisse , Saksa väejuhatuse plaanid , Pubas oli lahing 28. augustil , nojah . Soome poisid vallutavad Naela ja Õvi , nad olid nii indu täis , nad nii Eesti tahtsid vabaks . Eesti lipp oli ühes käes ja relv oli teises käes ja läksid ja võitsid selle lahingu . no politseipataljoni ja natuke oli sakslasi ka , aga põhi oli Soome poiste esimene pataljon , kes oli väga vägevalt Vene suuri lahingutega lahinguid pidanud Soomes Karjala kannasel . ja nüüd pärast lahingut venelased šokis . Nende ülekaal oli tohutult suur . kus need soomlased on siia meile siia vastu suurt äkki tulnud ja toonud , pidasid soomlasteks neid eestlikult . ja põhiasi seisnes selles , et Sinimägedes nad läbi ei suutnud enam võtta ja siis hakkaski Pihkva ja Võru ja Lõuna-Eesti kaudu . ja mõte oli nüüd , nüüd siitpoolt lähevadki Jõgeva poole ja nagu selja taha sinna Sinimägedesse . Lõuna-Eesti kaudu saavutavad eesmärgi . aga tuli see Pupastvere lahing ja võitsid esimese pataljoni mehed . Lembit , kapten Lembit Pärlin oli veel pataljoni ülem . tagasi teel läbi Metsaku lahingu läbi , seal sai üle 100 poisi surma ja kõige suurem raudristide aumärgid sakslastel . ma olen rääkinud ühe mehega , kes 20. Saksa diviisi alla käisid muidugi see üksus Saksa organisatsiooni järgi , sõjaväe järgi , kes käis kandmas 42 600-liikmelise pataljonile , see on koosseis on väike , tavaliselt pataljon kuni 1000 mehi , kandis neid raudriste . ja poisid ütlesid , mis me nende raudristidega teeme , kui palju puuriste tõusis , kui palju mehed lahingus surma sai , mis meil see raudrist enam siin midagi loeb . see olla kõige suurem raudristide või aumärkide arv ühe pataljoni kohta , mis Eesti poistele seal anti . aga mis tulemus oli , enne kui nad said jalad alla , alguses veel tahtsid eestlased jätkata uuesti , on siin räägitud ka veel Tartut uuesti üle Emajõe ja Tartut tagasi võtma . Tartu tegelikult 25. augustil läks Nõukogude vägede kätte . ja siis tuli üks seisak ja paus ja seda on öeldud põhiliselt selle vaheajal kuni 22. septembrini , kui olid juba tankid ja venelased tulid , oli äraminek läinud ja Rootsi peamiselt . minu oma õde läks ka , tema mees oli Saaremaalt pärit ja Mustjalast ja nemad läksid sealt Ojamaale või sinna Gotlandisse . vot , et see oli nagu Soome poiste töö teine , aga Soome poisid enne Tallinnat võtsid veel sakslastega ju veel kokku , panid nendega koos ja pihta ja Pitka tegutses oma üksusega , aga Pitka jäi nagu jäletuks kadunuks . kuhu ta jäi , admiral Pitka ? tema loetakse soomusrongide asutaja , Kaitseliidu asutaja , piirivalve asutaja . nii on selle asjaga ja . kas oleks mõni eriline küsimus veel ? tegelikult selline küsimus on mul küll mõttes . et äkki te võrdleksite seda vana Eesti aega , nii rahvakeeles öeldult , ja seda uut Eesti aega ehk siis meie riigi esimest iseseisvusperioodi ja praegust iseseisvusaega , et millised on nende aegade vahel sarnasused ja millised on erinevused ? no võiks öelda , soomlased nii-öelda kolme asja eest sõdisid , mis oli nagu Manevenki ütles . vabauden või iseseisvuse vabaduse eest , oma kodumaa eest ja oma usu eest . ja ütleme nii , et isamaa armastus , see , mis tähendab , ma olen vaba , kes on veel võrdluseks kogenud
nende kommunistide jälgimist, luuramist, nende repressioone. Siin jälitatakse, siin uuritakse, siin nuhitakse, et sa võid oma mõtted öelda, et sa võid vaba olla ja oma sünnimaa, kus sa oled sündinud, oma rahvas, oma võitlused, mis on näinud. Ütleme, isamaa armastus, selle isamaa armastuse vaimus igates olen mina kasvatanud ja nagu see üks näide, mis lugesin sealt, see noor meeski, et Eesti saaks veel vabaks, 16-aastane poiss. No, palju seda on. Alguses öeldi küll, et laulev revolutsioon ja kõik mu isamaa minu arm, aga see oli üks ülemineku periood. Aastad läksid edasi, siis vaadataski, aga kus ma saan rohkem ja üks võib teenida 50 000 kuus, aga teine peab läbi tulema 2-3 000 pensioniga või palgaga. Kas sul omalgi paha ei hakka juba? Ta ka inime, tal ka vajadused. On ju nii? Et ei ole seda rahvuse õiget tunnet, ega ei, mõnel on seal juures, ega seda ma ei ütle. Aga mul jääb mulje, et üldiselt äritegemine, rikas olemine, varanduse taga ajamine, idee oma vabast isamaast, vabadusest, iseseisvusest, mis võimalused mul on siin elada, seda ei osata õieti hinnata ega sellest ei peeta nagu erilist. Aga oota, kus ma alles hiljuti kuulsisin, loodetakse, et see tuleb veel takka järele seega, et ta nii päris ei tohiks ära häärudega kaduda, et see oleks nagu ülemineku periood. Ja mõned on ka praegu räägivad, et ei tule nii palju maksta hüvitist, kui oma kohalt lahkud. Nüüd see Reimaa, kes nüüd regionaalministris sai selle, pidi küll hüvitus tulema 370 000, see on küll väge summa ligi leid, 500 000 vast. Aga nii need asjad on. Pool aastat on ta siis töötanud, jätku rohkem. No ega nüüd pole nii kade ka ja tal vastus kohtlas olla. Aga teatud mõõdukus või teatud piir. Just. Eks ole, kui mõtleme, et inimese pents oli praegu nüüd tõusevad jälle ja on rohkem, aga oli siin, alles hiljuti oli, mina sain ka selle tõttu ja mina ütlesin, üks põhimõte oli, mis ma kohtu, seal on ka vist öeldud, viimane sõna anti sellepärast mul sõjatribunaalis kestis mu kohus 2 päeva ja see näitemäng võibolla oleks tore paar sõna rääkida, vist on seal natukene, aga mitte kõike. Kõigepealt ma ütlesin emale, et sina vaata ei võta advokaati, sinna veel on sul leivaraha vaja raisata. Ma tean ette juba, et 25 praegu jookseb, 25 tuleb. Alguses sõja järel 46-7, siis jooksis 10. Ja 15 umbes, aga läks aeg edas, selle ajal oli 25. Ütsin, et seda mitte. Noh, kohtule ütsin 5.-6. juunil 2 päeva Leningradi osakond oli sõjatribunaal, pidas siin Roosikraitsi tänaval minu üle kohut. See oli kõik üks suur fars. Ja nüüd kui tulla, nüüd taheti ja seda on olemas statia pidisat voissim adin A. Seda pidi, kui mind torkiti nari peal öösi, kui silmad lahti tegid valvurile, pidi ütlema kohe esimeseks need paragrafid, mille siin on süüdistatud. Sa oled poliitiline, mille peal sa kinni oled. Siis kohe une peal statia pidisat voissim adin A. Tiesit. Lõik 10 ka. See on nõude vastane propaganda. Kas siis raamatud või suuline. No ja mind siis võeti ära ka Marie Underi mureliku suuga ja Eesti aegne Eesti etsokopeedia ja need nõude vastane raamatud. Aga nüüd vähe veel. Vändrast üks vana inimene saadi kätte, et meil on kirjavahetus, mindi tema juurde kodu, toodi tema esimest korda Tallinnas. Üksik vana inimene toodi ta Pagari tänavale ülekuulamistele. Ja teate, mis taga välja mängiti. Ise fabritseerisid teatud väljendused. Ei olnudki tea, kui hullutõude vastu. Mina olen jutusega seoses ütelnud, et seda ei taha küll mitte keegi. Aga nõnda ka enam meie elu siin edasi ei lähe.
nagu nõukogude korra , eks ju , on nagu üks nõukogude vastane . ma olen jutuse sees kirikus seda öelnud . ja teine oli , kui alguses kolhoosid tulid pärast märtsi küüditamist 49 , siis oli ju nõnda , et ennem oli külakaupa , siis ikka suuremaks , suuremaks , mitu küla kokku mm . -hmm. ja kolhoosi esimees , sa võib-olla agronoomiliselt ei tea , tussi tuhkagi , peaasi , et sa olid punaarmees , siis see oli esimees . ja sellest nüüd ei olnud , aga mina olen ütelnud jällegi ju teinekord , et mida suuremaks kolhoos , seda väiksemaks leib kolhoosnikule . vot niisugust riigivastast propagandat . ja siis võeti mul veel see eestiaegne entsüklopeedia ka veel kohtu lauale , see raamat , kus oli märksõna Nõukogude Liit . mina olin ostnud ühe antikvariaadi omanikult , tal oli järeljäänud erakodust veel omale selle eestiaegse entsüklopeedia ja minu käest siis loeti ette sealt , see raamat oli kohtulaua peal . Nõukogude korra alguses oli massilist näljahäda ja arreteerimisi . siis vaid mulle otse , no mida te ütlete selle kohta ? ma ütlesin , lugupeetud kohus , ma ütlen seda , et ma juhin teie tähelepanu selle peale , et see ei ole propagandaraamat . see on teadmete teos , see on Eesti entsüklopeedia . ja kui seal on nõnda kirjutatud , just nõnda see ka tegelikkuses oli . istuge , vot kus tüüp . teiseks , nüüd see vana inimene . ja nemad siis , mis nemad tegid ? Nemad võtsid siis need oma kirjutatud laused , viisid selle vana inimese juurde ja ütlesid temale , et jaa , aga saar ju tunnistas kõik üles juba , mida tema oli rääkinud . Teil ei ole mitte midagi muud , ainult näe siia , andke ainult oma allkiri siia alla . ja minu vastu tunnistaja ongi käes . temalt rääkige süü aluse saare kuritegudest , mida Nõukogude vastast on teinud . mina müüsin talle piima ja võid ja mune . mis te sellest räägite ? rääkige , mida ta riigi vastast on teinud . Te andsite ju allkirja sinna . palun sõna . ma tean küll , mismoodi see asi käis . Teie ise , ülekuulajad , fabritseerisid need laused ja nõudsid tema käest allkirja . vait , istuge . selline kohtumine . ja pärast uuesti , aga mida ta ikka riigi vastast tegi ? ja siis ütles see inimene , saar ütles , et me peame iga riigi valitsust austama . selline kohtupidamine . ja mina sain siis tavaliselt , ei olnud kombeks , et anti sõjatribunaalis süü alusele viimane sõna , see oli kriminaalsüüdistustes ja see oli trafaretne tavaline ka , et palun kergemat karistust . aga minule pandi sõnad suhu , kui mind kohtuprotsess algas , prokurör muidugi oli , et mina pean ütlema , loobun kaitsest , võtan kaitse enda peale . et siis mul oli õigus ka midagi öelda ja sellel põhjal vist nähtavasti anti mulle ka lõpusõna õigus . ja lõpusõna andja oli peakohtunik , oli üks juudi kolonel . no mis teil on veel öelda ? ma ütlesin , et lugupeetud kohus , ma tahtsin öelda seda , et mina ei ole taotlenud Nõukogude kodakondsust . kui 1940. aastal okupeerisite Eesti , siis kõik automaatselt olid eestlased , kes elasid Eestimaal , olid Nõukogude kodanikud . see on üks asi . teiseks , mina ei eita oma nõndanimetatud kuritegusid . olin Soome sõjaväes , jah , olin . olid need keelatud raamatud seal ? jah , olid . ja no selle asja ma jätsin kõrvale , sest oli juba räägitud need vastased , fabritseeritud , ma seda ei hakanud ütlema . ja ütlesin , ja ma tean , et ma saan nende eest väga raskelt karistatud . no olgu see karistusmäär milline tahes . ja olgu sellest ära istutav aeg , kui pikk tahes , selle ütlesin ka ette neile ära . mina võtan selle vastu kindlas usus Jeesusesse Kristusesse , teades , et kõik tuleb heaks neile , kes Jumalat armastavad . ja see viimane lause , nii on ta mu elus läinud . sakslased olid sakslased , ühed okupandid olid nad kõik , aga siiski nad olid teistmoodi .
1994. aastal käis üks Saksa kõrgete vaimulike, see oli piiskopi hulgas delegatsioon Eestis pidamas siin nagu teenistusi külalistena, ja nende taga oli Saksa kantsler ja president veel neid toetamas põhimõtteliselt. Ja mida nad tegid? Palusid andeks, mida nad meie rahvale tegid paha oma okupatsiooni aeg. Kus seda nüüd mõelda, et venelane teeks? Vähe sellest, et ma olin koonduslaagris kinni, mulle anti 120 000 Eesti krooni hüvitusraha. Vot, kõik tuli heaks neile. Ja teine asi, üks päev oli mul üle poole aasta. Tegelikult Ussovi ajal tema oli Stalini vastu ja kukkus ära, amnestia tuli. See riigi reetur ainult erand korral, kui sa olid kuskil eri väeüksuses, kaugluures ja mis olnud liidus, neid ei puudutanud amnestia. Aga minul ei olnud midagi erilist, kedagi põlt tappega midagi muud. Kogu see üks A kukkus ära isama reetur. Jäi järele paragraf 10 nõude vastane propaganda. Aga kuna Stalin suri 53 juba ja olukorrad maas olid muutsunud, Gorbatšovi perest troikad ja kõik niimoodi asjad hakkasid tulema veel nii, ei, need tulid hiljem, aga üldiselt oli olukord muutunud, siis vähendati Moskva komisjon see 10 aastat nõude vastased raamatud ja väljendid 5 aastaks. No see tuli ära olla nüüd, sidesti pääse. Ja Omski töölaagris käisin tööl. Aga plaani majandus oli liidus ja see oli viidud kuni sunnitöölise vangini. Sul on päevas objektil, nii palju sa pead vähemalt see päev ära tööd tegema, see labitööline või mis seal oli. Ja olin eestlaste brigaadis. Ja kes täitis selle normi, sellel arvestati karistus maa ühe päeva asemel 2 päeva maha. Aga meie ise ei teanud keegi sellest mitte midagi. Ja kui oli mööda läinud minu kinnipanekust, areteerimises 24. veebruar 1953 kuni 26. august 1956. 3 aastat, 6 kuud, 1 päev. Aga en Tartu ettepanekus ümardati, et kui on üle poole aasta, et siis täis aastatega arvestame üles poole. Ühe päeva pärast tuli mul 4 aastat, kord 3, 12 tööaastat tuli juurde. Ja mina sain 1000 krooni pensioni rohkem staas, luges seal tööaastat, teatud arvutööaastatest tuli veel kõrgem protsent ja kuidas see kõik on seal. Ma sain 1000 krooni rohkem kui abikasa, tema oli ka 36 aastat naiste rahvana töötanud. Aga nii ta oli, vaat mis moodi kõik. Ja kõik tuli kasuks, jälle mis moodi läks see kõik täide. Mis sa oskad nüüd öelda selle peal? Ja mul pole puudus olnud mitte kunagi. Sai maja ehitatud seal ja see läks, jäi ka veel minu kätte. Nõude liidu seadus oli, et ühes peres ei tuli kahte maja olla. Siia ma tulin ära juba 79. aastal. 74 hakkasin ehitama, et Volga sakslased pidid ka sugulaste juurde Lääne-Saksamaale saama, aga olid ehitusmehed, ehitas maja siia. Tema oli müristseb, tegi kõik siin taga on kaasiblokid ja kõik on kivist ja silikaat voodid. Mis selle mehe nimi oli? Selle mehe nimi ma teadsin küll. Tema oli veel eestlasega abielus ja tema pidi siis ära müüma. Võibolla pärast tuleb meelde. Ja siis ta müüs maha selle. Ja soodsalt. Ja oli maja juba peaaegu sarikatini valmis ja aitas natuke veel edasi ja võtsin meed ja 5 aastat teitsime töökorvalt ja mul tuleb nii kui nii vabastada see ageri järglasele. Pensioni aeg oli lähenemas ja siis tulin 79 siia elama. Ja Anna läks kooli ja kuidas survetavatalt kooli lastelegi. See oli... Teise klassi läks siit hakkas käima. Vastapäev kooli läsid õpilased, kas oli teises klassis. Võtke kelgud kaasa, lähme tuhamägedele kelgutama. Anna läks kooli, kelg oli kaasas, klassi jahti ütles, Anna, sa võid koju minna. Anna tuleb kodu, nutab ema. Mina ei kõrvanud teistega koos kelgutama.
miks pärast , mis ma teinud olen , ma ei tea . ei olnudki rohkem vaja , ta ei olnud pioneer , ta ei olnud oktoobrilaps , ta pärast ei läinud Konnureks . ja kui ta kooli lõpetas , ema teda aitas , minu abikaasa , siis tema oli lõpetanud venekeelse majandusala ja panganduse Tartu Ülikooli ka . Vene keelt os- ja koolid oli pidanud Venemaa , Venemaa eestlane . ja Anal olid kõik viied ja pandi võimlemine neli . hõbemedal , kuldmedalit ei saa . nii et see oli nii ilmne ja see oli lihtsalt , et kiusamine seal koolilapselegi . ja see maja siis sai võetud abikaasa Niina Saare nimele . aga mis Varblas valmis , see maja sai võetud minu nimele , see pool maja . ja nüüd tuli nõude kord , oli ja ühe aasta jooksul ühes peres ei tohi kahte eraomandit olla , kahte maja olla , teine peab likvideerima . aasta jooksul , mulle tulevad kõik maja maksud , Paul Saar Varblast , Niinale tulevad Kohilast vallavalitsusest pärast ja Alevist . ja Niina Saar sai telefonigi sovhoosi kaudu kohe alguses , et Niina Saar taotles ja kõik nõus vaja tegemisi . ja seal keegi ei kaevanud . Läkski nõude kord mööda ja nüüd on seal suvemaja ilusa koha peal ja on siin teine maja . aga ma olen kõik juba tütre nimele teinud ümber . vaat kui imelikult see elu , aga kõige hullem asi , kui mul oli see mootorrattaõnnetuse , ma rääkisin ja põlveliigese luu läks ja läksin siis , ootasin nii kaua , kui kiirabi tuli sealt Pärnust ja viidi mind arsti juurde ja operatsioonid ja kõik tuli küllalt pahasti . pärast selgus , mulle pandi puudane kips kuni ülesse saadik selle põlve pärast . ja see põhjustas , arst teadlikule , näitab selle papile , komplikatsioonid kõik jalale . jalg kõhetus kokku , ligamendid venisid põlvest välja . kõik põlveliigese hädad , pigmenteerumine , see kips oleks tulnud vahetada , hiljem sain targas . kohe iga nädala takka või veel varem , mulle öeldi , no kolme nädala pärast siis tulge umbes . ja kõik jalgad olid komplikatsioonid , käisin Tartu kliinikud ja haiglad ja operatsioonid kõik läbi , ei aidanud need , siis Soomes sain . ja see operatsioon maksis Eesti rahas 125 000 krooni . tal käisid stažeerimas , nii spets oli , Jaapanist ja Eesti professorid ka . poeg maksis 100 000 ja . ja sõbrad andsid 25 000 , aga nüüd Eestis tehakse ka , see on üks kallimaid operatsioone  25 000 või midagi , kui haigekassa suudab maksta ja on nii palju selle paikkonna taha , siis maksab haigekassa selle välja . puusa operatsioon on 15 000 umbes . ja kord oli , ma kukkusin siit trepidest alla selle haige jala peale ja arstid jälle tegid sinna , Soomes mul ei ole osteoporooski luuõrene , mis on erakordselt tugev , küllalt luud . Et oleks , kukkusin veel haige põlve peale ja oli nii valud ja koledasti kõik , kui läheb see põlve kusagil liigeks puruks kõik , siis sellega komplikatsioonina võib tulla surm . käisin Soomes selle opereerija juures ja oh , pole sul häda midagi , selle pidasid vastu . aga kui palju teie lisavastuvõtt nüüd on selle , et ma käisin teie juures visiidil ? ma veel su käest raha teie käest peaksin võtma , aga te sõdisite meie vabaduse eest , mingit raha ei tule teil maksta . vot mismoodi suhtuda . jah  selline küsimus on mul siin ka . jah , et eelmisel said enam-vähem vastuse . jah , selle Eesti erinevate , ütleme siis esimese iseseisvusaja ja praeguse iseseisvusaja võrdlus . et tollal oli rohkem siis seda isamaalisust . no oli praegu ja koolikasvatus oli sedaviisi ikka ja ja isamaa ja kodumaa oli armas ja tema eest olid ikka hakkamas ka . ja et lootus on , et praegu see vaimsus ka jälle paraneb . positiivses suunas , et ei ole ainult selle materiaalselt kõrget palka ja palju raha ja varandust . Et seal oleks nagu see elu suurem eesmärk ja mõte ja õndsus . Ei ole nii . aga
ehk annaksite meiega kaasa ühed õpetussõnad noortele inimestele, tänapäeva noortele. Mis oleks need õpetussõnad, mille järgi noored... Leida elule üks mõte ja kus sa selle leiad? Kus leiad ma, mille eest asub? See oleks nõnda nagu... Mina pean maksma sõiduraha, pean sõitma rongiga, pean vaema nägema ja lõpujaama, kes mul vastas on, kus ma lähen, kus ma pidin jõudma, mitte midagi, kõik sured ja kõik valmis lõpp, mitte midagi ei ole. Mis sihitu, mis loodusetu, mis mõtetu on kogu inimese elu. Aga kui sul on seal vastas keegi, tema, kes on sinu lunastaja ja pääste, kes on surma ära võitnud, Taavet ütleb ilusti ka ühes laulus, ka siis, kui ma käin surmavarju orus, ei karda ma kurja, sest et sina minuga oled. Minul on, eluajaks on ülesanded, näha oma ligemist, näha oma ülesannet. Mitte mina ei ole igal pool ees, mitte minul ei ole armast oma ligemist, kui esa ennast. Muidugi, see käib loomulikuna kaasas. Aga juba kui palju ennast armastada, aga samaga pead ka teist armastada, samaga kui palju kohustusi see kaasa toob, et sa ei ole ainult egoist. Umbes selles suunas need asjad. Elul peab üks siht ja eesmärk olema ja kust seda leida. Ei ole kahtlus selles, et ristiusk ja kristus on annud moraalse, eetilise ja kultuurilisel põhjal alused. Aga sellest ei taheta palju rääkida ja sellest Euroopa Liidu põhikirjas on ka olnud juttu, miks neid seal ei nimetata. See on inimese nagu loomulik suundumus. Mina. Ei teisi. Ja see, mis mul on käes, see, mis mul on suus, need võimalused, mis mul on elada, neid ära kasutada. Ifsio. Ei ole nii. Ot, umbes saite aru. Mina leian, et elule leiad, aga elada ja töötada ja huvisid omada ja kõike. No ega need seed asjad pole keelatud. Kõike see võib olla. Aga veel midagi juures, mis on olulise tähendusega. Et ma võin kord oma rahus silmad sulgeda. Teate, ma olen kuulnud, paljudelt alaste ja õed, kes see on surma juures, kui inimesed lahkuvad. Kes lahkub usus, kes lahkub usmatuses või ateismis või jumala salgamises. Ja nüüd mul on olnud võimalusi. Ma ei tea, kui palju tuhandet inimesi olen mina mulda õnnistanud ja matnud oma 60 aasta jooksul. Mis ma olen selles ametis olnud. Seda ma kunagi mainin. Ma olen ütelnud vastu pidi, ma ei ole siin selleks, et seda lahkunud õndsaks kuulutada või hukka mõista. No, et omastele trööstiks ja tema lugu pidada ja minutada tema elulugu ja nõnda edasi. Aga siin on üks vahe. Mis su elus on siiks mõteks ja kes on su ülemsaatja? Kes on su abimees, kelle peale või loota, see ei tähenda, et sa kõigist haigustest, hädadest, õnnetusest oleksid hoitud. Aga sul antakse jõudu nende kandmiseks. Sul on üks siht ja mõte ja see aitab sind elust läbi. See annab elule eesmärgi ja teist inimest näha. Ja nüüdki olen mõtelt, üksi olen. Milleks ma olen, aga ju siis jumal näeb, et on veel vaja ja eks ma siis elä veel. Umbes nii. Aitäh. Siin on vaja üks põhiall ja kui see kannab ja kui sa oled kogenud seda mitmel korral elu tegelikkuses. No kuidas ma võin seda tühjaks teha? Soome keeles ütleb, milline tempeli sa oled, sa oled. Tolli pea või kudagi. Kuidas sa ei arvesta sellega? Kes tegi mu silmad uuesti lahti, kui ma sõitsin Agerist ja Ageri poolt Kohile tulles tuleb 70 piirang, siis ma tavaliselt võtan käigu välja ja lasen selle ooga ise sõita alevisse välja. Siis läheb bensiini ehk natuke vähem. Aga
kas ma ei tea, sest on juba üks 3-4 aastat või 5 aastat või tagasi. Tulen vaikselt, tuleb oma hooga ja jõuan nüüd Koile palvemaja kohale ja sealt natukene edasi. Ja mu silmad olid vajunud kinni. Mina sõitsin juba vasaku poole peale, sealt olis võinud kohe teise poole pealt mulle vastas suunalt tulla vaste ja kokkupõrge tulla. Aga pool viltu sinna muru peale ja silmad lahti, vajanurk on mul ees kohe. Kohe pidurid sisse, siis ma käisin neid murust läbi, neid musta mulle jälgesi vaatamas veel nädalate viisi, mis oli üks 5-6 meetrit, kus auto lohises. Siis tuli maja nurga peale mineks, rihitud suund oli. Aga see on niukene maja sealt, ma teaks teine või kolmas maja palvemajast vasakud kättalevisse tulles, kus oli pandud just, et sisse tulek on rohkem oovi poolt. Ja uksed, aga sinna nurga ette, et autudega vastu maja, kui inimesed ümber nurga keeravad, ei sõidaks just munakive, aga mitte väikes munakive, vaid ikka suuremat juba. Ja see oli läinud mu auto kõhu alla parajasti, et kui ma maja nurk tuli, oli üks 10 sentimeetrit umbes puudu. Ja kõik oli korras, tähendab selle ajaga, mis ma silmas lahti tegin, et nüüd vältida. Ta oli nii alaläinud see suurem, et panin tagu käigu sisse, et ma nüüd tõmmal tagasi ära ikka pane. Ei läinud üldse käiki sisse. See kivi mõjus sain seda kõhu, et selle suurema munagi ilusti sille ta kivi välja. Ja kõik autoterve, kõik korras, kõik ise terve. Nii meelikult on. Aga siis sain veel uue Renault ka. Ja kuidas ma selle sain? Mul oli võrlemisi uus Fiat oli. Olin neid vahetanud, kus 20 000 sõitnud ja linnasõite ma enam ei teinud, varem tegin. Naabrimees siit on viis mind linna. Ja pidin sadamasse viima Soome sõitma. Oleme Pärnu maadel selle koha peal, kus ajakirjanike maja on, kus nüüd on. Võibolla mina olenki veel selles süüdi, et on nüüd valgusfoor tuli. Ennem ei tuld, ennem kui tulid siia Pärnu maande ülespoole, todipoole, siis tuli vasakult pööretsed teha ja üle tee sõita. Ma ei tea, kes autodega liikunud, teate sinna ajakirjanike majalt sõidat sinna Tatari tänavasse. Või nüüd on uus lõuna tänav. Ja kulla aeg, naabrimees sõidab. Mina olen kõrval. Plõks, tiigamine vägev sõiduauto Volga. Ei, Volvo veel ees. Tema pani ka pidurid nii palju ja lohises kõik. Meil ees õigus, aga plaksakas käis. Alguses läks õnneks, et minu jalge läinud vastu. See läks kõrgemalt sääre vastu, mis on terve. Aga pauk oli siiski ja mina pidin, sain taksu, pidin jaamas sadamas sõitma, et ma maha ei jää. Aga aus mees oli, kohe jäi see. Tema oleks võinud, tal ei olnud midagi, oleks Volga, või selle Volvoga ära sõitu, oleks kõik klaar, et me oleks seal olnud. Tuli politsei, pärast see mees rääkis ja kõik jäid seisma arutama. Ta oli pannud talle sisse siiski niukse põntsu, et hakkasid jooksma seal ja mis tal kõik katki, üks 50 000 või rohkem on parandus. Ei, uus auto tuleb osta. Ja siis tuli avaldus ja kõik hindavad, vana auto ostavad ära ja uue või kindlustuse osa kokku 85 000. Tulin tagasi, et siis otsus oli. Aga väimes poik, tütremees sealt Tartus ütles, no kulla aeg. Mina pean uue auto ostma. Mul oli 20 000 sõitnud, ei remonti ei saa teha nüüd uus. Ega ma 85 000 uut autot ei saa. Ja ma kõigepealt vaidlustas selle asja. Ja sai 20 000 kohe juurde kindlustusest, ergotsist. Sai midagi 185. Jaa, nii et ma panin 20 000 veel juurde ja sain tutt uue Prantsusmaal tullut suurepärase Renault auto. Nüüd olen sõitnud varsti 11 000 ja ei ühtegi viga, mitte kuskilt parandused. Nii muretu elu, jälle tuli kõik kasus, ka see on etus. Ei mul viga ja uus parem auto. Mis sa oskad öelda, Ing? Ja terveks jään siia maani ja häda mulle midagi. No vaat, niukst asju kõik läbi elanud.
see taasiseseisvumine on suur kingitus me maale ja rahvale. Ja me, see tuli vereta veel pealegi. Oli Leedus, oli Lätis, Leedus rohkem, teistmoodi, meil läks teistmoodi. Üks meie koguduse liige oli veel teletornis, kes ülesse läks, kui sõjaväelised pidid tulema elektrikuna, kes elas selle päeva seal nõnda läbi. Savisaarel oli ka seal vist oma osa ja kõik lahenes rahulikult ja vaikselt. Ei midagi. Et see on nagu üks taevane kingitus meil. Kas oskame seda hinnata? Kas oskame seda ära kasutada? Üks elu on inimesel elu, ta saad vanaks ja mõtled, ossa rappus. Rappa läks. Pidan teismoodi elama. Aga ega see pole kui lõnga kera, mis sassi läheb, võtad lahti ja hakkad kerima uuesti. Ei ole teiskord elada. Üks kord ainult. On veel andeks andmine ja on veel kahetsemine ja nii kui Jeesus ütles röövlile ühele ristil, täna pead sa minuga paradiisis olema. See sai aru, milles sina siin oled ja mis me oleme teinud. Mõtle minu peale. Rohkem ei ütle, kui sa oma kuningriiki lähed. Ja mitu tundi me oleme siin vestnud? Oi, kuidas aeg on läinud. 4 tundi. Palju, 4 või? Jah. Mul on 2-tunnised kaardid ja panin praegu 3. Sisse. Oho. Kas nüüd on niisugused uued toredad aparaadid? Hästi toredad, vaat. Ma pole niisugused näinudki, ma mõtlesin, et tegin selle pesav valmis, et sealt voolu võtatega. Seda on vaja. Pisikese õhukese kaardikese peale läheb 2 tundi hästi hea kvaliteediga heli. Oi, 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 oi. Seda tänapäeva teenikat ja saad kõik sealt kätte tagasi. Jaa, arvutisse saad. Arudlane. Siia tuleb hästi palju, aga siia tuleb mitte nii kvaliteetne heli. No seda saab valida, jah. Neid on igasuguseid ja minul tuli ka veel Elionis teenikaga, pole tööle hakkanud, ei tea väimies põhjus, pole tulnud. Ma tahtsin Soomet tagasi. Kõik need tulid ja need värgid ja peaks nüüd Soomet jälle hakkama näitma. Aga ei mängi, ei tööta, ei liste, ei ole. Nõnda viisi, kas mingisuus küsimusi või mingisuus soove veel on või hakkame varsti punkti panema? Mina näiteks hakkan kohe 5 minutit punkti panema ja lähen ära. Aga ma, kuna mul on, ma andsin teile oma kaardi, ja. Aga tegelikult ma hakkan kirjutama lugu kokku ja siis võib mille esimusi, kohta? Selle sama meil tänase vestluse kohta. Ja kus see läheb? See läheb ajalehte Mädaline. Koguni sinna? Jah. Ja see on selline aga kas väga individuaalsed asju või pole just, neist? Aga te näete seda kõike enne. Aha, te enne näete, saate siin. Lugeda. Aha. Me saame vaielda, me saame arutada. See on väga tore. Ja me saame ka, ja ilmselt mul tekib küsimusi. Ja siis ma võtan teiega ühendust ja me võibolla saaks veel kokku. Saame kokku eks? Jälle ja mina siin ruumi on. Ja siin on materjali kõvasti ja võibolla saame keskenduda mitmetele asjadele, mitte kõigele, eks ole. Selge, teatud asi võtta ja võibolla, mis on seoses nagu meil tuleva tähtpäevaga või midagi taulist, need seda hõlmavad, neid alasid hõlmavaid asju. Need portreeluud, mis siia maani on olnud, on hästi isiklikud olnud. On väga palju isiklikud ja väga avaralt. Teie lugu on avaralt. Jaa. Et siis seda isikliku dimensioon tuleb vähem siis. Ma siis saadan teid teele. Jah, mina küll. Töö juurest lähete läbi veel. Mina praegu ei lähe, ma olen järgmise töö juurde Tohisoole lähe. Aha. Meil on täna sportlaste vastu võtta. Vot. Jah. Aga Jüri plaanib veel natuke küsida. Mis plaanid sinul on? Kas me võiks natukene veel juttu ajada, kui... Ei, miks mitte? Kord juba siia tuldud, on lihtsam olla nüüd siin rääkida, kui midagi teine kord veel... Võid juba arvestada, mis võib veel huvitada või mida kasutada saate või mida vaja oleks teada. Kas sa Jaak tahad, et istu sinna hästi ilus on küünlaga koos? Küsimusi, asju mul midagi kahjuks esemeid ei ole anda. Ei oska midagi, ennem oli nagu rääksite ja fotosid. Mõned olid siin vist. Neid saame kasutada. Aga ma arvan, et ega minul seal sõjaväe ajast ja... Sellest ei ole fotosid ka. Ja eks nad ole hävinenud
isamaaline ja tore kool oli see Gustav Adolfi ja tase oli ka hea, ta oli põhiliselt, ta oli klassikaline haridus, enne seda oli seal veel kreeka ja heebra keeletki õpetati oma mitte asjumis. Ma võin vaadata, kas on nende pilte mul see inimene, kes selle... Gustav Adolfi gümnaasium, kiitke ka veel vahel on. No nii, otta siis ennelt ka. Lähme vaatame siia. Oli Aleksei Kuusik. Siin oli Sõmerda nimi. See oli, kes olid vabadussõjas võtsid osa. Matemaatika õpetaja Paas. Orgussaar, muusikamees oli. Saksa keele õpetaja. Tema õpetas hästi ja temast jäi saksa keel sai kõvema põhja. Bernard Vahi, eesti keele õpetaja, Orav, Vassili Orav, ajalooõpetaja. Ajalooklass oli meil eraldi ja oli niukene mees, et ajalootund. Mis need teised ained ei loe mitte midagi, vaata ajalugu on see ainuke naine. Mida tuleb õppida ja mida tuleb teada. See oli niukene tore mees. Siis meil on lõpumärgid siin rinnaski veel, eks ole, ja abituriumi, abituriendid on siin. Oli meil nõnda saarna, Iiumaal, jah, need poisid siin, lõpetati gümnaasium ära Iiumaalt ja nad tuli üks 3-4 poissi, kui grupp tuli jätkama meil Gustav Adolfisse. Siis oli Narva linnapea poeg, oli Lust. See tuli meile õppima. Siin on sõjaväe, kaitseväe õpetust anti, eraldi päevad olid kevadel lõpuklassidel. 10 päevadel, nii et see oli Eesti ajal ka olemas. Ja teised on jah lõpuklassi poisid. Kus te ise olete siin? Ise ma olen siin. Need jälle minu paperid. Jaa, nii ma eksisin. Ja ma tahtsin neid vaadata. Mul siin veel olen. Tema läks õppima muu tala ja üks Paul Kees Tallinna ülikoolis oli õppejõud. Ei ole kuulnud nii üks nime, Paul Kees. Tema on veel elus. Ta oli must natuke vanem juba 90. Aga meil pole ka üks kontakti olnud. Siin on lõpetajate nimekiri, kes lõpne ongi Paul Kees ja ma sain need andmed, mulle ei olnud. Kas neid võiks ka näituse jaoks paluda, neid nimekirju? No jah, need on need selle ealised, kes 19 sündinud ja 18 ja kes Eesti ajal olid tegelased. Ega ei tea, et nendest oleks kommust tulnud eriti. Ja meil oli kahjuks... Ahaa, siin on direktori elulugu veel. Siis selle tagastada ja... Kooli mälestused. Mis see on? Ahaa, see kirjutas ise ja ma rääkisin see... Muusiumi juhatama, nii selle kirja. Teie mälestused, jah? Jah, nagu minu kooli mälestused, see võiks ka huvitada. Väga hea. Jah, ma räägin seal õpetajatest. Kas see... Ja nüüd on muusiumi juhatama. Kas mõne nimekirjad võiksin ka valuda ka? Jah, jah. Ma teiks koopiad ja... See nurk on ka huvi. Mõtlesin pärast, et vana ema ja üksi raske kõik pidada veel ja 40 üle natuke oli noor. Sellega abielluda veel uuesti. Kes tuli äkki tema ette? Tema oli minust 14,5 aastat noorem. Ja see, et mina olin tast ütleme liigi 15 aastat vanem, meie üle 42 aastat, mis me saime koos elada. See kuskil ei nähtunud sellest, et nüüd see vahe. Mina olen alati ütelnud nõnda, et naine, mis on, ütleme, kui on vanem naine,
ta võib ka vanem olla , aga siin on üks piir . Mitte nii , et mõni rikas ärimees 70-aastane abiellub seal 20-aastase neiuga ja mitte ka nii , et mõni 20-aastane noormees abiellub 36-aastase naisega . Minul üks juhus oli , et ükskord tulid üles andma kihlama ja oli vahe , oli midagi , kas 15 või 16 aastat . Vahe on nõnda , kui ta võib sulle emaks olla , siis ta ei ole enam partner ega sulle kohane elukaaslane . Ja mina ütlesin neile ette ära , et ja muidugi alguses elate palju mitu aastat veel . Omal oli ka piinlik , laulatuse kirikus kutsus kinniseks , ei võõrad ei lase vaatama siia ega tulla . Ja kaks väikest last visasid roosiõisi veel kõik see tee peale ette , enne kui läksime kiriku välisuksest altari , ei aidanud mitte midagi ja ma rääkisin talle ette ära , et tuleb kord , et see vahe on siiski nii palju , et ei leia ühiskeelt ja kõik tuli kätte , kõik tuli nõnda . aga mees ei võtnud vedu selle ajal , muidugi peo on täis teisi mõtteid ja aga need on niisugused tõsiasjad , niisugused faktid , millega tuleb siiski arvestada mm-hmm. veel oodata , mul oli veel teisi pilte. Võime vaadata rahulikult juba , mis oli vähegi huvi on , aga mis te siin oskate ütelda , kui ma teen lahti ja seda ma olen ka tundide viisi täna sorinud , näete , mis nad on . Ja mitmel kohal on hunnikuid veel , mis on mul pilte . Siin on vanad , vanu ka hulgas vanemaid jah . on muidugi , siin on neid veel , see on üks Soome poiss , kes sai nüüd 90 hiljuti mm-hmm. . selle siin ei , ega arvusurve , ega siin erilist ei ole , siin on üks soomlane , kes on kirikuõpetaja ja tema poeg on mul ristipoeg ja uh-huh. ja nad elasid Utsjoki , tead , kus on Utsjoki ? ehk Ohtšejohka . ja see on just Teno jõgi on Norraga piirijõgi . ja olen seal käinud , sild on Utsjoe sild . tõesti , tema oli kirikuõpetaja ja käisime Norra poole peal Noorgam ja Karigasniemi ja tema oli kõik viirivalvuritele tuttav sel ajal , kui nad teda nägid , mina läksin temaga koos lupsti kaasa mm-hmm. . et niisugust reise ja neid asju on hull huvitavalt , see on see kahe inimese maja ilusti  seal Varblas , kus ma olin peale õpetaja . Kas siin võib nüüd kaevata sees natukene ? Noh , võib , eks võib ikka , aga ma olen siit nii palju kaevanud ja mõtlesin , mis teid võiks huvitada , neid ma suurt midagi eriti ei leidnud . noh , see on üks üliõpilase , jah , vaat see on teie üliõpilaspõlve pilt või ? jaa , ei , see on , jah . aga teil on miskine . ma olin ühes ühingus . mis ühingu mitt see on siis ? ma ei mäleta enam . ma nii vähe olin ja käisin , et tal oli üks omamoodi nimi ja mis värvid sellel olid siis ? ei olnud , aga algul vaatad , et must pealt , et äkki on Ugala , aga ei ole ju ei olnud , nendest suurtest ei olnud , üks niisugune väike mm-hmm. üks väike oli jah . vot see on see Fiat , mis oli ees , sa arugi , et kuigi palju pole siit , aga tal mootori osad ja seest olid katki uh-huh. siis surid need naabrimehed sealt ära , kellega maja oli pooleks , enne naine , siis pärast mees . ja ei niisugust põhilist asja , ta peaks sealt tagant , eest ma ikka vaatasin enam-vähem läbi , aga siit tagant võib-olla leiaks . kas võib täitsa välja tõsta ? võta välja vist jah , pane maha ja siis natukene kaevan , et võib-olla vot siin , mis seal on , opa , vaatame . aa , see on Petroskoi . vot sellest ajast ka võib-olla midagi huvitavat . jaa , see on meie oma kujundatud altar , Eestis toodud männipuu ja Karjala kalju , see on nagu Kolkata kalju ja rist siin . See oli ka huvitav ja Kroonlühter kõik Eesti poisid ehitasid ja see oli väga huvitav periood . Neid ma ei ole sealt tagant jah vaadanud . mis võiks huvi pakkuda .
jälle ja on rohkem, aga oli siin alles hiljuti oli, mina sain ka selle tõttu ja mina ütlesin, üks põhimõte oli, mis ma kohtu, seal on ka vist öeldud, viimane sõna anti sellepärast mul sõjatribunaalis kestis mu kohus 2 päeva. Ja see näitemäng võibolla oleks ka, oleks tore paar sõna rääkida, vist on seal natukene, aga mitte kõike. Kõigepealt ma ütlesin emale, et sina vaata ei võta advokaati, sinna veel on sul eevaraha vaja raisata. Ma tean ette juba, et 25 praegu jookseb, 25 tuleb. Alguses sõja järel 46-7, siis jooksis 10 ja 15 umbes, aga läks aeg edas, selle ajal oli 25. Ütlesin, et seda mitte. Noh, kohtule ütlesin 5-6 juunil 2 päeva Leningradi osakond oli sõjatribunaal, pidas siin Soosiksratsi tänaval minu üle kohut. See oli kõik üks suur fars. Ja nüüd kui tulla, nüüd taheti, ja seda on olemas statia pidisat voissim adin A. Seda pidi, kui mind torkiti nari peal öösi, kui silmal tahti tegid valvurile, pidi ütlema kohe esimeseks need paragrafid, milles siin on süüdistatud, sa oled poliitiline, mille peal sa kinni oled. Siis kohe une peal, sa tead, pidi sealt voosimadina tiesid, lõik 10 ka, see on nõude vastane propaganda, kas siis raamatud või suuline. No ja mind siis võeti ära ka Marie Underi mureliku suuga, ja Eesti aegne Eesti entsüklopeedia, need nõude vastane raamatud, aga nüüd vähe veel. Vändrast üks vana inimene saadi kätte, et meil on kirjavahetus, mindi tema juurde kodu toodi, tema esimest korda Tallinnas, üksik vana inimene toodi ta Pagari tänavale ülekuulamistele. Nii teate, mis taga välja mängiti. Ise fabritseerisid teatud väljendused. Ei olnudki tea, kui hullutõude vastane. Mina olla jutusega seoses ütelnud, et seda ei taha küll mitte keegi. Aga nõnda ka enam meie elu siin edasi ei lähe. Nii kui nõude korraks. See on nii kui üks nõude vastane. Ma olla jutuse siis kirikus seda öelnud. Ja teine oli, kui alguses koloosid tulid pärast märtsi küüditumist 49, siis oli ju nõnda, et ennem oli külakaupa, siis ikka suuremaks, mitu küla kokku. Mm-hmm. Ja kun osi esimeeks, sa võibolla akronoomilist, et tean tussi tuhkagi peasi, et sa olid punaarmees, siis see oli esimees. Ja sellest nüüd ei olnud, aga mina olla ütelnud jällegi teinekord, et mida suuremaks kolhoos, seda väiksemaks leib kolhoosnikule. Vaat niukas riigi vastas propagandat. Ja siis võeti mul veel see Eesti aegne entsüklopeedia ka veel kohtu lauale see raamat, kus oli märksõna Nõukogude liit. Mina olin ostnud ühe antikvariaadi omanikult, tal oli järeljäänud era kodust veel omale selle Eesti aegse entsüklopeedia. Ja minu käes siis loeti ette seal, see raamat oli kohtu laua peal. Nõudekorra alguses oli massilist näljaeda ja areteerimisi. Siis vaid mulle otsa, no mida te ütlete selle kohta? Ja siis lugupeetud kohus ma ütlen seda, et ma juhin te tähelepanu selle peale, et see ei ole propagandaramat. See on teadmete teos, see on Eesti entsüklopeedia. Ja kui seal on nõnda kirjutatud, just nõnda see ka tegelikuses oli. Istuge, otkus tüüp. Teiseks. Nüüd see vana inimene. Ja nemad siis, mis nemad tegid? Nemad võtsid siis need oma kirjutatud laused, viisid selle vana inimese juurde ja ütsid temale, et joo, aga saar ju tunnistas kõik üles juba, mida tema oli rääkinud. Teil ei ole mitte midagi muud, ainult näe siia, andke ainult oma allkiri siia all. Ja minu vasta tunnistaja ongi käes. Temalt rääkige süü aluse saare kuritegudest, mida nõude vastast on teinud. Mina müüsin teile piima ja võid ja mune. Mis te sellest räägite? Rääkige, mida ta riigi vastast on teinud. Te andsite ju allkirja sinna. Palun sõna. Ma tean küll, mis moodi see asi käis. Teie ise ülekuulejad fabritseerisid need laused ja nõudsid tema käest allkirja. Vait, istuge!
selline kohtumine. Ja pärast uuesti, aga mida ta ikka riigi vastas tegi? Ja siis ütles see inimene. Saar ütles, et me peame iga riigi valitsust austama. Selline kohtumine. Ja mina sain siis tavaliselt, ei olnud kombeks, et anti sõjatribunaalis süüalusele viimane sõna. See oli kriminaalsüüdistustes ja see oli trafaretne tavaline ka, et palun kergemat karistust. Aga minule pandi sõnad suhu, kui mind kohtuprotsess algas, prokurör muidugi oli, et mina pean ütlema, loobun kaitsest, võtan kaitse enda peale. Et siis mul oli õigus ka midagi öelda. Ja sellel põhjal vist nähtavasti anti mulle ka lõpusõna õigus. Ja lõpu sõna andja oli peakohtunik, oli üks juudi kolonel. No mis teil on veel öelda? Ma ütlesin, et lugupeetud kohus, ma tahtsin öelda seda, et mina ei ole taotlenud Nõukogude kodakondsust. Kui 40. aastal okupeerisite Eesti, siis kõik automaatselt olid eestlased, kes elasid Eestimaal, olid Nõukogude kodanikud. See on üks asi. Teiseks, mina ei heita oma nõnda nimetatud kuritegusid. Olin Soome sõjaväes? Jah, olin. Olid need keelatud raamatud seal? Jah, olid. Ja no, selle asja ma jätsin kõrvale, sest oli juba räägitud need vastased, fabritseeritud, ma seda ei hakanud ütlema. Ja ütlesin, ja ma tean, et ma saan nende eest väga raskelt karistatud. No olgu see karistus määr, milline tahes. Ja olgu sellest ära istutav aeg, kui pikk tahes, selle ütlesin ka ette neile ära. Mina võtan selle vastu kindlas usus Jeesusesse Kristusesse teades, et kõik tuleb heaks neile, kes Jumalat armastavad. Ja see viimane lause, nii on ta mu elus läinud. Sakslased olid sakslased, ühed okupandid olid nad kõik, aga siiski nad olid teismoodi. 1994. aastal käis üks Saksa kõrgete vaimulike, see oli piiskopi hulgas delegatsioon Eestis, pidamas siin nagu teenistusi külalistena ja nende taga oli Saksa kansler ja president veel neid toetamas põhimõtteliselt. Ja mida nad tegid? Palusid andeks, mida nad meie rahvale tegid paha oma okupatsiooni aeg. Kus seda nüüd mõelda, et venelane teeks? Vähe sellest. Et ma olin koonduslaagris kinni, mulle anti 120 000 Eesti krooni hüvitusraha. Vot, kõik tuli heaks neile. Ja teine asi, üks päev oli mul üle poole aasta. Tegelikult Ussovi ajal, tema oli Stalini vastu ja kukkus ära, amnestia tuli. See riigi reetur. Ainult erand korral, kui sa olid kuskil eri väeüksuses, kaugluures ja mis olnud liidus, neid ei puudutanud amnesti. Aga minul ei olnud midagi erilist, kedagi põlt tappega midagi muud. Kogu see üks A kukkus ära isama reetur. Jäi järele paragraf 10 nõude vastane propaganda. Aga kuna Stalin suri 53 juba ja olukorrad maas olid muutsund, Gorbatšovi perestroikad ja kõik niisugused asjad hakkasid tulema veel nii, ei, need tulid hiljem. Aga üldiselt oli olukord muutunud, siis vähendati Moskva komisjon see 10 aastat nõude vastased raamatud ja väljendid 5 aastaks. No see tuli ära olla nüüd, sidesti pääse. Ja Omski töölaagris käisin tööl, aga plaani majandus oli liidus ja see oli viidud kuni sunni töölise vangini. Sul on päevas objektil, nii palju sa pead vähemalt see päev ära tööd tegema, see labitööline või mis seal oli. Ja olin eestlaste brigaadis. Ja kes täitis selle normi, sellel arvestati karistust maha ühe päeva asemel 2 päeva maha. Aga meie ise ei teanud keegi sellest mitte midagi. Ja kui oli mööda läinud minu kinnipanekust, areteerimises 24. veebruar 1953 kuni 26. august 1956. 3 aastat, 6 kuud, 1 päev. Aga en Tartu ettepanekus ümardati, et kui on üle poole aasta, et siis täis aastatega arvestame üles poole. Ühe päeva pärast tuli mul 4 aastat, kord 3, 12 tööaastat tuli juurde.
ja mina sain 1000 krooni pensioni rohkem staaž, luges seal tööaastat, teatud arvu tööaastastest tuli veel kõrgem protsent ja kuidas see kõik on seal. Ma sain 1000 krooni rohkem kui abikaasa, tema oli ka 36 aastat hästi rahvana töötanud. Aga nii ta oli, vaat mis moodi kõik. Ja kõik tuli kasuks, jälle mis moodi läks see kõik täide. Mis sa oskad nüüd öelda selle peale? Ja mul pole puudus olnud mitte kunagi. Sai maja ehitatud seal ja see läks, jäi ka veel minu kätte. Nõude liidu seadus oli, et ühes veres ei tuli kahte maja olla. Siia ma tulin ära juba 79. aastal. 74 hakkasin ehitama. Et Volga sakslased pidid ka sugulaste juurde Lääne-Saksamaale saama, aga olid ehitusmehed, ehitas maja siia, tema oli müürissepp, tegi kõik siin taga on gaasiblokid ja kõik on kivist ja silikaatvoodid. Mis selle mehe nimi oli? Selle mehe nimi ma teadsin küll. Tema oli veel eestlasega abielus ja tema pidi siis ära müüma, võibolla pärast tuleb meelde. Ja siis ta müüs maha selle ja soodsalt ja oli maja juba peaaegu sarikateni valmis ja aitas natuke veel edasi ja võtsin mehed ja 5 aastat ehitsime töökorvalt ja mul tuleb nii kui nii vabastada see ageri järglasele. Pensioni aeg oli lähenemas ja siis tuli 79 siia elama ja Anna läks kooli ja kuidas survetavatalti kooli lastelegi. See oli, teise klassi läks siit hakkas käima. Vastapäev, kooli läsid õpilased, kas oli teises klassis. Võtke kelgud kaasa, lähme Tuhamägedele kelgutama. Anna läks kooli, kelg oli kaasas, klassi jahti ütles, Anna, sa võid koju minna. Anna tuleb kodu, nutab ema. Mina ei kõrvanud teistega koos kelgud. Miks pärast? Mis ma teinud olen? Ma ei tea. Ei olnudki rohkem vaja. Ta ei olnud pioneer, ta ei olnud oktoobrilaps, ta pärast ei läinud konnureks. Ja kui ta kooli lõpetas, ema teda aitas minu abikaasaga, siis tema oli lõpetanud venekeelse majandusala ja panganduse Tartu ülikooli ka. Venekeelt oskas ja koolid oli pidanud Venemaa eestlane. Ja Annal olid kõik 5 ja pandi võimlemine 4. Hõbemedal, kuldmedalit ei saa. Nii et see oli nii ilmne ja see oli lihtsalt, et kiusamine seal koolilapselegi. Ja see maja siis sai võetud abikaasa Niina Saare nimele. Aga mis Varblas valmis, see maja sai võetud minu nimele see pool maja. Ja nüüd tuli nõude kord, oli ja 1 aasta jooksul ühes peres ei tohi kahte eraomandit olla, kahte maja olla, teine peab likvideerima. Aasta jooksul. Mulle tulevad kõik maja maksud, Paul Saar, Varblast, Niinale tulevad Kohilast, vallavalitsusest pärast ja Alevist. Ja Niina Saar. Sai telefonigi sofoosi kaudu kohe alguses, et Niina Saar taotles ja kõik nüüd vaja tegemisi. Ja seal keegi ei kaevand, läkski nõude kord mööda ja nüüd on seal suvemaja ilusa koha peal on siin teinema. Aga ma olen kõik juba tütre nimele teid ümber. Vaat kui imelikult see ilu. Aga kõige hullem asi, kui mul oli see mootorratta õnnetus, ma rääksin ja põlve liige see luu läks ja läksin siis ootasin nii kaua, kui kiirabi tuli sealt Pärnust ja viidi mind arsti juurde ja operatsioonid ja kõik oli külad pahasti. Pärast selgus, kui pandi puudane kips kuni ülesse saadik selle põlve pärast. Ja see põhjustas arst teadlikule, näitab selle papile, komplikatsioonid kõik jalale. Jalg kõhetus kokku, ligamentid venisid põlvest välja. Kõik põlve liigese hädad, pigmenteerumine, see kips oleks tulnud vahetada, hiljem sain targas. Kohe
iga nädala takka või veel varem. Mul öeldi, no kolme nädala pärast siis tulge umbes. Ja kõik jalgad olid komplikatsioonid. Käisin Tartu kliinikud ja haiglad ja operatsioonid kõik läbi. Ei aidanud need, siis Soomes sain. Ja see operatsioon maksis Eesti rahas 125 000 krooni. Tal käisis stasheerimas, nii spets oli Jaapanist ja Eesti professorid ka. Poeg maksis 100 000 ja sõbrad andsid 25 000. Aga nüüd Eestis tehakse ka, see on üks kallimad operatsioone. 25 000 või mida. Kui haigikassa suudab maksa ja on nii palju selle paikule ka, siis maksab haigikassa selle välja. Ei, puusa operatsioon on 15 000 umbes. Ja kord oli, ma kukkusin siit trepidest alla selle haige jala peale. Arstid jälle tegid sinna, Soomes mul ei ole osteoperooski luuõrene, mis on erakordselt tugev külalt luud. Et oleks, kukkusin veel haige põlve peale ja oli nii valud ja koledasti kõik, kui läheb see põlve kunstiks liigeks puruks kõik, siis sellega komplikatsioonine võib tulla surm. Käisin Soomes selle opereerine juures ja oh, pole sul häda midagi, selle pidasid vastu. Aga palju teie lisa vastuvõtt nüüd on selle, et ma käisin teie juures visiidil? Ma veel su käest raha teie käest peaksin võtma. Aga te sõdisite meie vabaduse eest, mingit raha ei tule teil maksta. Vaat, mis moodi suhtuda. Selline küsimus on mul siin ka. Jah, eelmisel said enam vähem vastu. Jah, selle Eesti erinevate, ütleme siis esimese iseseisvusaja ja praeguse iseseisvusaja võrdlus. Et tollal oli rohkem siis seda isamaalisust. No oli. Praegu ja on vähem. Kooli kasvatus oli seda viisi ikka ja, ja isamaa ja kodumaali arvas ja tema eest oli ikka hakkamus ka. Ja et lootus on, et praegu see vaimsus ka jälle paraneb. Muutub positiivses suunas, et ei ole ainult selle materiaalselt kõrget palka ja palju raha ja varandust. Et seal oleks nagu see elu suurem eesmärk ja mõte ja võitsus. Ei ole nii. Aga ehk annaksite meiega kaasa ühed õpetussõnad noortele inimestele, tänapäeva noortele. Mis oleks need õpetussõnad, mille järgi noored? Leida elule üks mõte ja kus sa selle leiad? Kus leiad ma, mille eest asub? See oleks nõnda nagu, mina pean maksma sõiduraha, pean sõitma rongiga pägema ja lõpujaama, kes mul vastas on, kus ma lähen, kus ma pidin jõudma, mitte midagi, kõik sured ja kõik valmis lõpp, mitte midagi ei ole. Mis sihitu, mis loodusetu, mis mõtetu on kogu inimese elu. Aga kui sul on seal vastas keegi, tema, kes on sinu lunastaja ja pääste, kes on surma ära võitnud, Taavet ütleb ilusti ka ühes laulus, ka siis, kui ma käin surmavarju orus, ei karda ma kurja, sest et sina minuga oled. Minul on, eluajaks on ülesanded, näha oma ligemist, näha oma ülesannet. Mitte mina ei ole igal pool ees, mitte minul ei ole armastama ligemist kui esa ennast. Muidugi, see käib loomulikuna kaasas, aga juba kui palju sa ennast armastad ja samaga pead ka teist armastama, samaga kui palju kohustusi see kaasa toob, et sa ei ole ainult egoist. Umbes selles suunas need asjad. Elul peab üks sihti ja eesmärk olema ja kust seda leida? Ei ole kahtus selles, et ristiusk ja kristlus ja kristus on annud moraalse, eetilise ja kultuurilisel põhjal alused. Aga sellest ei taheta palju rääkida ja sellest Euroopa Liidu põhikirjas on ka olnud juttu, miks neid seal ei nimetata. See on inimese nagu loomulik suundumus mina. Ei teisi ja see, mis mul on käes, see, mis mul on suus, need võimalused, mis mul on elada, neid ära kasutada, ifsio. Ei ole nii. Ot, umbes saite aru. Mina leian, et elule leiad, aga elada ja töötada ja huvisid omada ja kõike, no ega need seed asjad pole keelatud. Kõike see võib olla.
aga veel midagi juures, mis on olulise tähendusega. Et ma võin kord oma rahus silmad sulgeda. Teate, ma olen kuulnud paljudelt alaste ja õed, kes see on surma juures, kui inimesed lahkuvad. Kes lahkub usus, kes lahkub usmatuses või ateismis või jumala salgamises. Ja nüüd mul on olnud võimalusi. Ma ei tea, kui palju tuhandeid inimesi olen mina mulle tõnnistanud ja matnud oma 60 aasta jooksul, mis ma olen selles ametis olnud. Seda ma kunagi mainin. Ma olen ütelnud vastu pidi, ma ei ole siin selleks, et seda lahkunud õntsaks kuulutada või hukka mõista. No, et omastele tööstiks ja tema lugu pidada ja meenutada tema elulugu ja nõnda edasi. Aga siin on üks vahe. Mis su elus on siiks mõtteks ja kes on su ülemsaatja, kes on su abimees, kelle peale või loota, see ei tähenda, et sa kõigist haigustest, hädadest, õnnetusest oleksid hoitud. Aga sul antakse jõudu nende kandmiseks. Sul on üks siht ja mõtte ja see aitab sind elus läbi. See annab elule eesmärgi ja teist inimest näha ja nüüdki olen mõtelt, üksi olen, milleks ma olen, aga ju siis Jumal näeb, et on veel vaja ja eks ma siis elan veel. Umbes nii. Aitäh. Siin on vaja üks põhiall ja kui see kannab ja kui sa oled kogenud seda mitmel korral elu tegelikkuses. No kuidas ma võin seda tühjaks teha? Soome keeles ütleb, milline tömpeli sa oled, sa oled lollipea või kudagi. Kuidas sa ei arvesta sellega? Kes tegi mu silmad uuesti lahti, kui ma sõitsin Agerist ja Ageri poolt kohile tulles tuleb 70 piirang, siis ma tavaliselt võtan käigu välja ja lasen selle ooga ise sõita alevisse välja. Siis läheb bensiini ehk natuke vähem. Aga kas ma ei tea, sest on juba 3-4 aastat või 5 aastat või tagasi. Tulen vaikselt, tuleb oma ooga ja jõuan nüüd Koile palvemaja kohale ja sealt natukene edasi. Ja mu silmad olid vajunud kinni. Mina sõitsin juba vasaku poole peale, sealt olis võinud kohe teise poole pealt mulle vastas suunalt tulla vaste ja kokku põrge tulla. Aga pool viltu sinna muru peale ja silmad lahti, vajanurk on mul ees kohe. Kohe pidurid sisse, siis ma käisin neid murust läbi, neid musta mulle jälgesi vaatamas veel nädalate viisi, mis oli üks 5-6 meetrit, kus auto lohises. Siis tuli maja nurga peale, mineks rihitud suund oli. Aga see on niukene maja sealt, ma teaks teine või kolmas maja palvemajast vasakud kättalevisse tulles, kus oli pandud just, et sisse tulek on rohkem oovi poolt ja uksed. Aga sinna nurga ette, et autudega vastu maja, kui inimesed ümber nurga keeravad, ei sõidaks just munakive, aga mitte väikes munakive, vaid ikka suuremat juba. Ja see oli läinud mu auto kõhu alla parajasti, et kui ma maja nurk tuli, oli üks 10 sentimeetrit umbes puudu. Ja kõik oli korras. Tähendab selle ajaga, mis ma silmas lahti tegin, et nüüd vältida. Ta oli nii alaläinud see suurem, et panin tagu käigu sisse, et ma nüüd tõmmal tagasi ära ikka pane. Ei läinud üldse käik sisse. See kivi mõjus sain seda kõhu, et selle suurema munakivi ilusti selle ta kivi välja ja kõik auto terve, kõik korras, kõik ise terve. Nii meelikult on. Aga siis sain veel uue Renault ka. Ja kuidas ma selle sain? Mul oli võrlemisi uus Fiat oli. Olin neid vahetanud, kus 20 000 sõitnud ja linnasõite ma enam ei teinud. Varem tegin naabrimees siit olnud viis mind linna. Ja pidin sadamasse viima Soome sõitma. Oleme Pärnu maandel selle koha peal, kus ajakirjanike maja on, kus nüüd on, võibolla mina olengi veel selles süüdi, et on nüüd valgusfoor tuli. Ennem ei tuld, ennem kui tulid siia Pärnu maande ülespoole, Tondi poole, siis tuli vasakult pööretsed teha ja üle tee sõita. Ma ei tea, kes autodega liikunud, teate sinna ajakirjanike majalt sõidat sinna Tatari tänavasse. Või nüüd on uus Lõuna tänav.
ja kulla aeg , naabrimees sõidab , mina olen kõrval . plõksti igavene vägev sõiduauto Volga , ei Volvo veel ees . tema pani ka pidurid nii palju ja lohises kõik , ega tal veel eesõigus , aga plaksakas käis . alguses läks õnneks , et minu jalg ei läinud vastu , see läks kõrgemalt sääre vastu , mis on terve . aga pauk oli siiski ja mina pidin , sain takso , pidin jaamas sadamas sõitma , et ma maha ei jää . aga aus mees oli , kohe jäi see , tema oleks võinud , tal ei olnud midagi , oleks Volga või selle Volvoga ära sõitnud , kõik klaarad , me oleks seal . tuli politsei , pärast see mees rääkis ja kõik jäid seisma arutama . ta oli pannud talle sisse siiski niisuguse põntsu , et hakkasid jooksma seal ja mis tal kõik katki , üks 50 000 või rohkem on parandus , ei . uus auto tuleb osta . ja siis tuli avaldus ja kõik hindavad , vana auto ostavad ära ja uue või kindlustuse osa kokku 85 000 tulin tagasi , et siis otsus oli . aga väimes poeg , tütremees sealt Tartus ütles , no kulla aeg , mina pean uue auto ostma , mul oli 20 000 sõitnud , ei remonti ei saa teha , nüüd uus , ega ma 85 000-ga uut autot ei saa . tema kõigepealt vaidlustas selle asja ja sai 20 000 kohe juurde kindlustusest , ergotsist . sai midagi 185 jaa , nii et ma panin 20 000 veel juurde ja sain tutt uue Prantsusmaalt tulnud suurepärase Renault auto , nüüd olen sõitnud varsti 11 000 ja ei ühtegi viga mitte kuskilt parandused . nii muretu elu , jälle tuli kõik kasuks , ka see õnnetus , ei mul viga ja uus parem auto . mis sa oskad öelda , Ing ? ja terveks jäänud siiamaani ja häda pole midagi . no vot niisugust asju kõik läbi elanud . see taasiseseisvumine on suur kingitus me maale ja rahvale . ja me , see tuli vereta veel pealegi . oli Leedus , oli Lätis , Leedus rohkem , teistmoodi , meil läks teistmoodi . üks meie koguduse liige oli veel teletornis , kes üles läks , kui sõjaväelased pidid tulema elektrikuna , kes elas selle päeva seal nõnda läbi . Savisaarel oli ka seal vist oma osa ja kõik lahenes rahulikult ja vaikselt . ei midagi . et see on nagu üks taevane kingitus meile . kas oskame seda hinnata ? kas oskame seda ära kasutada ? üks elu on inimesel elu , ta saab vanaks ja mõtled , ossa poiss , rappa läks , pidanud teistmoodi elama . aga ega see pole kui lõngakera , mis sassi läheb , võtad lahti , hakkad kerima uuesti . ei ole teist korda elada , üks kord ainult . on veel andeks andmine ja on veel kahetsemine ja nagu Jeesuski ütles röövlile ühele ristil , täna pead sa minuga paradiisis olema , see sai aru  milles sina siin oled ja mis me oleme teinud ? mõtle minu peale , rohkem ei ütelgi , kui sa oma kuningriiki lähed . jah , mitu tundi me oleme siin vestnud , oi , kuidas aeg on läinud . 4 tundi . palju , 4 või ? jah , mul on 2-tunnised kaardid ja panin praegu 3. sisse . kas nüüd on niisugused uued toredad aparaadid ? hästi toredad , vaat  ma pole niisuguseid näinudki , ma mõtlesin , et tegin selle pesa valmis , et sealt voolu võtad , ega seda pole vaja . pisikese õhukese kaardikese peale läheb 2 tundi hästi hea kvaliteediga heli . oi-oi-oi-oi-oi-oi-oi-oi . seda tänapäeva tehnikat ja saad kõik sealt kätte tagasi . jaa , arvutisse saad . haruldane . siia tuleb hästi palju , aga siia tuleb mitte nii kvaliteetne heli . no seda saab valida , jah . Neid on igasuguseid ja minul tuli ka veel Elionis tehnikaga pole tööle hakanud , ei tea , väimees poeg pole tulnud , ma tahtsin Soomet tagasi , kõik need tulid ja need värgid ja peaks nüüd Soomet jälle hakkama näitama , aga ei mängi , ei tööta , ei lihtsalt ei ole .
nõndaviisi , kas mingisugust küsimusi või mingisugust soove veel on või hakkame varsti punkti panema ? Mina näiteks hakkan kohe 5 minuti pärast punkte panema ja lähen ära , aga ma , kuna mul on , ma andsin teile oma kaardi , aga tegelikult ma hakkan kirjutama lugu kokku ja siis võib esimesi sellesama meie tänase vestluse kohta . aga kus see läheb ? See läheb ajalehte Nädalinne . koguni sinna ? jah , ja see on selline aga kas väga individuaalseid asju või pole neist ? aga te näete seda kõike enne . Te näete , saate lugeda , me saame vaielda , me saame arutada . see on väga tore . ja me saame ka ja ilmselt mul tekib küsimusi ja siis ma võtan teiega ühendust ja me võib-olla saaks veel kokku . saame kokku jälle ja mina siin ruumi on ja siin on materjali kõvasti ja võib-olla saame keskenduda mitmetele asjadele , mitte kõigele , eks ole . selge , teatud asi võtta ja võib-olla mis on seoses nagu meil tuleva tähtpäevaga või midagi taolist . Need seda hõlmavad , neid alasid hõlmavaid asju . Need portreeluud , mis siiamaani on olnud , on hästi isiklikud olnud . on teie, väga palju isiklikku ja väga avaralt . Teie lugu on avaram . ja . et siin seda isiklikku dimensiooni tuleb vähem siis . ma siis saadan teid teele . jah , mina küll . töö juurest lähete läbi veel või ? mina praegu ei lähe , ma olen järgmise töö juurde Tohisoole lähen . meil on täna sportlaste vastuvõtt . vot . jah . aga . Jüri plaanib veel natuke küsida . mis plaanid sinul on ? Kas me võiks natukene veel juttu ajada , kui . ei , miks mitte . kord juba siia tuldud , on lihtsam olla nüüd siin rääkida , kui midagi teinekord veel võid juba arvestada , mis võib veel huvitada või mida kasutada saate või mida vaja oleks teada . Kas sa , Jaak , tahad , et istuda sinna hästi ilus on küünlaga koos ? küsimusi , asju mul midagi kahjuks , esemeid ei ole anda  ei oska midagi , ennem oli nagu rääkisite ja fotosid , mõned olid siin vist . Neid saame kasutada . aga ma arvan , et ega minul seal sõjaväeajast ja sellest ei ole fotosid ka . ja eks nad ole hävinenud . isamaaline ja tore kool oli see Gustav Adolfi ja tase oli ka hea , ta oli põhiliselt , ta oli klassikaline haridus , enne seda oli seal veel kreeka ja heebra keeletki õpetati humanitaargilise asjus . ma võin vaadata , kas on nende pilte mul , see inimene , kes selle . näe , siin on Gustav Adolfi gümnaasium . pilte ka veel vahel on . siin oli fotosid enne ka . Lähme vaatame siia . oli Aleksei Kuusik , siin oli Sõmer ta nimi , see oli , kes olid Vabadussõjas , võtsid osa . matemaatikaõpetaja Paas , Orgussaar , muusikamees oli . Saksa keele õpetaja , tema õpetas hästi ja temast jäi , saksa keel sai kõvema põhja . Bernard Vahi , eesti keele õpetaja , Orav , Vassili Orav , ajalooõpetaja , ajalooklass oli meil eraldi ja oli niisugune mees , et ajalootund , mis need teised ained ei loe mitte midagi , vaata ajalugu on see ainuke naine , mida tuleb õppida ja mida tuleb teada . oli niisugune tore mees . siis meil on lõpumärgid siin rinnaski veel , eks ole , ja abituuriumi  abituriendid on siin , oli meil Nõnda , Saarna , Hiiumaal , jah , need poisid siin , lõpetati gümnaasium ära Hiiumaalt ja nad tuli üks kolm-neli poissi , kohe grupp tuli jätkama meil Gustav Adolfisse . siis oli Narva linnapea poeg oli Lust , see tuli meile õppima  siin on sõjaväe , kaitseväe õpetust anti , eraldi päevad olid kevadel lõpuklassidel . 10 päeva veel , nii et , et see oli Eesti ajal ka olemas . ja teised on jah , lõpuklassi poisid . kus te ise olete siin ? Ise ma olen siin . Need jälle minu paberid . jaa , ma eksisin , jaa , ma tahtsin neid vaadata . veel olen .
tema läks õppima muud ala ja üks Paul Kees Tallinna Ülikoolis oli õppejõud. Ei ole kuulnud niisugust nime, Paul Kees. Tema on veel elus, ta oli must natuke vanem juba 90. Aga meil pole kahjuks kontakti olnud. Siin on lõpetajate nimekiri, kes lõpne ongi Paul Kees ja ma sain need nimed, mul ei olnud. Kas neid võiks ka näituse jaoks paluda, neid nimekirju? No jah, need on need selle ealised, kes 19 sündinud ja 18 ja kes Eesti ajal olid tegelased. Ega ei tea, et nendest oleks kommust tulnud eriti. Ja meil oli kahjuks, ahaa, siin on direktori elulugu veel, siis selle tagastada ja kooli mälestused, mis see on. See kirjutas ise ja ma rääkisin ja see muuseumi juhataja oli selle kirja. Teie mälestused, jah? Jah, nagu minu kooli mälestused, aha, see võiks ka huvitada. Väga hea. Ja. Ma räägin seal õpetajatest ja kas see ja nüüd on muusum juhata. Kas mõned nimekirjad võiks siin ka valuda ka? Jaa, jaa. Võik. Ma teeks koopiad ja Võik. See nurk on ka huvi. Mõtlesin pärast, et vana ema ja üksi raske kõik pidada veel ja 40 üle natuke oli noor. Sellega abielluda veel uuesti, kes tuli äkki tema ette. Tema oli minust 14,5 aastat noorem. Ja see, et mina olin tast ütleme liigi 15 aastat vanem, meie üle 42 aastat, mis me saime koos elada ka, küllalt pikka aeg. See kuskil ei nähtunud sellest, et nüüd see vahe. Mina olen alati ütelnud nõnda, et naine, mis on, ütleme, kui on vanem naine, ta võib ka vanem olla, aga siin on üks piir. Mitte nii, et mõni rikas ärimees 70-aastane abielub seal 20-aastase neiuga. Ja mitte ka nii, et mõni 20-aastane noormees abielub 36-aastase naisega. Minul üks juhus oli, et üks tulid üles andma kihlama. Ja oli vahe, oli midagi kas 15 või 16 aastat. Vahe on nõnda, kui ta võib sulle emaks olla, siis ta ei ole enam partner ega sulle kohane elukaaslane. Ja ma ütlesin neile ette ära, et ja muidugi alguses elate palju mitu aastat veel. Omal oli ka piinlik, laulatuse kirikus kutsus kinniseks, ei võõrad ei lase vaatama siia ja tulla. Ja kaks väikest last visasid roosi õisi veel kõik see tee peale ette, enne kui läksime kiriku välisuksest altari, ei aidanud mitte midagi ja ma rääksin talle ette ära, et tuleb kord, et see vahe on siiski nii palju, et ei leia ühiskeelt ja kõik tuli kätte, kõik tuli nõnda. Aga mees ei võtnud edu selle ajal, muidugi pea on täis teisi mõtteid, ja. Aga need on üksed tõsi asjad, üks faktid, millega tuleb siiski arvestada. Veel oodat, mul oli veel teisi pitu. Võime vaadata rahulikult juba, mis oli vähegi huvi on. Aga mis te siin oskate ütelda, kui ma teen lahti ja seda ma olen ka tundide viisi täna sorinud. Näete, mis nad on. Ja mitte kohal on unnikuid veel, mis on mul pilt. Siin on vanu ka hulgas vanemaid. No jaa. On muidugi. Siin on neid veel. See on üks Soome poiss, kes sai nüüd 90 juhu. Selle ega siin erilist ei ole, siin on üks soomlane, kes on kirikuõpetaja ja tema poeg on mul ristipoeg ja nad elasid Utsjogi, tead kus on Utsjogi? Ehk Ohtšejohka. Ja see on just Tenojogi on Norraga piirijogi. Ja olen seal käinud, sild on Utsjoe sild. Tõesti, tema oli kirikuõpetaja ja käisime Norra poole peal Nuorgam ja Karigas Niemi. Ja tema oli kõik viirivalvuritele tuttav selle ajal, kuna teda nägid, mina läksin temaga koos lõpsti kaasa. Et niukst reise ja neid asju on hullud huvitavalt. See on see kahe inimese maja ilusti. Seal Varblas, kus ma olin peale
õpetaja . Kas siin võib nüüd kaevata sees natukene ? Noh , võib , eks võib ikka , aga ega ma olen siin nii palju kaevanud ja mõtlesin , mis teid võiks huvitada , neid ma suurt midagi eriti ei leidnud . Noh, see on üks üliõpilase , jah , vaat see on teie üliõpilaspõlve pilt või ? jaa , ei , see on , jah , jah , jah . aga teil on miskine . ma olin ühes ühingus . mis ühingu mitt see on siis ? ma ei mäleta enam . ma nii vähe olin ja käisin , et tal oli üks omamoodi nimi ja . mis värvid sellel on ? ma vaatan , ei ole taga . algul vaatad , et must pealt , et äkki on ugala , aga ei ole ju . ei olnud , ei olnud , nendest suurtest ei olnud , üks niisugune väike . Mm-hmm. Üks väike oli jah . vot see on see Fiat , mis oli ees , sa arugi , et kuigi palju pole siit , aga tal mootori osad ja seest olid katki . siis olid need naabrimehed sealt ära , kellega maja oli pooleks , enne naine , siis pärast mees . ja ei niisugust põhilist asja , te peaks sealt tagant , eest ma ikka vaatasin enam-vähem läbi , aga siit tagant võib-olla , võib-olla leiaks . kas võib täitsa välja tõsta ? võta välja vist jah . pane maha ja . siis natukene , natukene kaevan , et võib-olla . noh , tore , tore suur . vot siin , mis seal , opa , vaatame . aa , see on Petroskoi . vot sellest ajast ka võib-olla midagi huvitavat . jaa , see on meie oma kujundatud alter , Eestis toodud männipuu . ja Karjala kalju , see on nagu Kolgata kalju ja rist siin . See oli ka huvitav ja Kroonlühter kõik Eesti poisid ehitasid ja . see oli väga , väga huvitav periood . Neid ma ei ole sealt tagant jah vaadanud . mis võiks huvi pakkuda .